В семье Зингиевых траур. Погиб единственный сын Якуб. Ему было всего 22 года. Сержант полиции, узнав о том, что в Грозном идёт перестрелка с бандитами, сразу же выехал на подмогу к своим коллегам. Якуб погиб, выполняя служебный долг. ДӀавоьдуш телефон туьйхира боху бах, тӀееттачу юкъа шаьшшинна ерш ву. Эццахь дӀавелара бах ший и дада доккхуш. Кхоам ца гӀертта царна церан гӀазаллех. Якуб любил свою работу, рассказывает сестра Яхмат. Не боялся рисковать, и где бы он ни находился, всегда приезжал на помощь своим товарищам. В эту ночь семья как будто предчувствовала горе, но удержать сына дома было невозможно. Текхаш цу дӀагӀур ма яра сан, мича веда хиъяра. Ма къайлахара вера. Мичча ваханехь со Ӏажал яцахь, цӀа вогӀур ву хьуна, елахь валор ву хьуна со, со малар ву я. Третий день к этому дому приезжают люди со всей республики, чтобы выразить слова соболезнования. Фотографии — всё, что осталось у Зингиевых в память о единственном сыне. Якъуб муха кӀант вара хьуна аьлча, иза кхерар, юхавийлар, накъосташна тӀехьа лечкъар долуш вацара. Даим ша хьалхе яьхна вара, даим йоккхуш вара. Кегийчу юкъахь къаьстина догӀуна, ас со боху хӀума дезаш вара иза. Ӏажал нисъелла цуьнан цергахь церан. Дала гӀазот къобалдойла цигахь мел дӀакхелхинчуьнан иза берий. Вместе с Якубом в ту ночь до последнего сражался его лучший друг Умар Кадыров. Молодому человеку было всего 19 лет. Умар был очень смелым и богобоязненным человеком. С детства хотел стать военным. Полигонехь Ӏийна, цхьана шарахь, эха шарахь, шен 13 шо кхаьчча вахана. Шен Хосуьрта вахана. Ӏумар, цӀа волахь, ма зим вара хьан полигонехь Ӏа аьлча, и автомат лаьттах текхаш хила бахара цуьнан эцара бераш. Ӏумар, ма лела, ма жима вара хьо эццахь дӀалелаш. Со эццара дӀа Суворовский деша ваха везаш ву. Цхьана дийнахь чу вогӀий, дӀахӀиттина цхьа йовха тӀеюху хӀуманаш яра. И хӀуманаш хьаъ виций, стенга хьо аьлла, ша хӀорш цхьана яла хьуш елла. Ой, ма хьолахь уьш, дика гӀо деаш тӀеюху, цхьа таммий пух хӀуманаш ма ю уьш, вайн веллачун, висинчун ара волуш тӀеюху. ХӀорш шуна карор ю, цхьана гӀийлачу кӀантана хьуш ю ша хӀорш, мотоцикл хоьхкуш, шалуш лелаш волчу кӀантана аьлла. Говорить о человеке, со смертью которого сердце никак не хочет смириться, очень сложно. Старший брат Умара знал о нём буквально всё. Они были, как говорится, не разлей вода. В этом году вместе совершили хадж. ТӀаккха аьлла ву ваша, иштта цхьа мичахь цхьа чархе цхьа ларош вара. Да, иштта воккха Рамзанца аравер ву ша. Рамзанца вара лаьа шен да са жимош полигон да вара. Я цигахь Рамзан Суворовский яхийта еза. Суворовский аш деш ваьлла 2012. И иштта серьёзный вара тха, иштта велуш, иштта тхайшин кхин вай дон. Цхьа декӀанти отношение муха, иштта цхьа отношение иштта вара тхайшин цхьа. Ещё недавно в этом доме был праздник. Дочери Умара исполнился год. Годовалая Марьям ещё не понимает, что папа больше не придёт, и ждёт его каждый вечер. Умар у нас с детства очень смелый мальчик был. Даже сколько вот я его помню с рождения. Вот с детства он у нас вечно вот в армию вот мечтал вот попасть. Дала гечдойла цунна, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Диканиг вара, дика кӀант вара Умар. Все дни траура рядом с семьёй находится старейшина рода Кадыровых Хож Ахмад-Хаджи. Ламастца вара хӀара, мархица вара хӀара. ХӀинца тӀаьххьара хьаж дечу хенахь, иза цул воккхачу ваша ши хьаьжан цӀа а вахана, хаза хьаж а дина, цӀа а веана, хьалхачул лар леррина леларехь, сов вер ву ша, боху нийятехь чӀагӀвелла, тхо шайх даккхий дуьйш. Цхьана дийнахь тхуна цхьана а кепара сингаттам цӀен тӀе банза, оццул муьтӀахь волуш болуш волу доьзалхо, цхьа а гуьнахь доцуш волуш волу доьзалхо, машен чу вага а вина, иза а цуьнца верг а, тахана и тезет луьстуш Ӏаш ду тхо. Эти парни отдали свою жизнь ради мира и спокойствия. Долг каждого — помнить об этом, потому что они защищали именно нас, чеченский народ. Теперь семья Кадыровых живёт этой малышкой, которая совсем скоро вырастет и будет гордиться своим отцом, настоящим героем. Динара Мурадова, Муслим Типаев, Аслан Адамов. Новости.